video kali ini aku mau buat yang namanya My Squishy What Squishy Text. Dan maaf banget kalau aku rambutnya beda karena aku habis potong rambut dan bajunya kayak baju sekolah karena aku tadi baru pulang sekolah dan kayak habis itu nonton hantu tapi aku takut, jadi aku di sini ke ruang tamu dan akhirnya aku pengen buat video, tapi filmnya udah diganti sama Koko dan maaf ada suara kayak gitu. Kayak gitu. Jadi ini pertanyaannya, ini squishy-nya. Maaf kalau ini agak jelek karena ini tembok kasihnya, tapi dicoret-coret. Kalau kalian mau tahu videonya, dan sekali. Dan pertama-tama kalian jangan lupa untuk like, comment, heart, dan subscribe kalian saya videonya. So, pertanyaannya yang pertama itu baju yang baunya paling enak. Menurut aku baunya itu yang paling enak ini dan kukunya kayak udah patah gitu empuk. Kecil. Aku nggak patah semua. Lucu tapi kalau patah semua jadi kayak itu bukan panda asli. Mana ya potongannya? Kita masih ada. Tapi ini tetap pakai sini. Meskipun dia buntutnya juga mau patah, ya jadi ya kalian aja balon yang sini. Ada patah. Udah banget sih. Next pertanyaan kedua. Next itu adalah squishy yang paling banyak dirusak. Meskipun gini nggak kelihatan tapi ya kelihatan oleh seperti ini. Kayak sampai itu mau kebelah. Ini gede banget. Pertanyaan keempat, kita masuk dulu. Pertanyaan keempat itu adalah squishy yang paling dirawat itu semuanya, tapi aku pilih satu gitu. Karena ngapain kita beli squishy nggak dirawat? Ya perawat semua, tapi yang nggak aku rawat itu ini jagung. Karena cepat kotor dan hap. Ini yang aku rawat kadang. Ya, slow gitu. Ini aku nggak begitu tahu namanya expensive guys, karena di sini ada dan packagingnya tuh depannya tulisannya squishy baru kali ya. Ini paling aku bawa. So next pertanyaan keempat itu adalah kesukaan. Nah, kesukaanku itu sekarang ini kayak favorite sama nggak ya? Favorite sama semua, tapi yang nggak aku suka ini suka tapi kayak lumayan banyak tulisku. Tapi itu aku rawat. Aneh kan? Rawat kalian cuma ini namanya ada chicken wrap, karena gede banget. Baunya tuh roti gitu. Untuk telur kuskus. 1, 2, 3. Next itu adalah yang kelima, itu adalah squishy yang sering banget ini. Yang sering dimainin sih semua, tapi kalau aku gak sering mainin yang
nggak begitu sayang, tapi kayak aku ke mall itu aku bawa ini sering kalau diskusi di mall. Kalau yang di rumah aku sering diskusi ini sampai aku bawa tidur. Karena enak untuk diskusi yang gede. Kalau diskusinya dua gini deh. So next pertanyaan ke 6 itu adalah diskusi yang pertama. Diskusi pertama aku itu yang ini. Ada satu lagi tapi itu udah aku kasih slash yang dan ya mau aja dikembaliin slash yang termnya papa ya. Oh iya, kalau kalian udah pertama lihat squishy collection aku yang part 1 itu nggak ada ini, padahal ini squishy pertama karena itu lagi squishy itu lagi disita. Kalau ada maaf aku lupa videonya. Ini jumlah yang kan. So next pertanyaan untuk ke 8 oh iya, ke-7 itu adalah squishy terakhir diskusi yang terakhir menurut aku ini beneran terakhir. Ini kayak udah mau tarik sedikit aja udah patah. Ini tadi kan aku tadi diskusi pertama kan ini kan, terus setelah itu aku mencet ini, tapi setelah itu ini, jadi nggak tahu lah nanti ada lagi pas kesukaan tiga deh, 1, 2, 3 next pertanyaan ke 8 menurut 8 squishy wishlist aku adalah uni manis strawberry ya, pokoknya strawberry itu sama cake itu, terus sama cawa watermelon sama itu. Kalian tahu nggak yang kayak sepatu gitu, 2 gitu yang box gitu, aku suka banget itu, seneng malah mau beli besok mau beli, jadi tunggu ya vlognya. So next pertanyaan ke 9 ya, yang ke-9 itu adalah squishy helmet yang berhasil. Nah, squishy helmet yang berhasil itu aku nggak punya, tapi di squishy collection aku yang part 1 itu kan yang squishy yang live ini doang, jadi helmetnya itu berhasil banget sih. Maaf ada suara orang nangis. So ya, next pertanyaan yang ke 10 ya, 10 maaf ada orang nangis ya karena adikku nangis ditinggal sama mami. So pertanyaan yang ke 10 itu adalah squishy yang beli sendiri. Yang beli sendiri itu ini karena aku beli sendiri. Ini harganya 100 berapa? Aku akan sebutin. Nah, 150-nya itu aku yang bayar, tapi yang 40-nya itu papaku. Jadi bukan bermaksud pamer ya. Memang jadi banyak anakku. Jadi menurut aku ini beli sendiri. Dan kalau kalian mau tahu harganya, kalian udah tebak ya berapa. Asking, aku nggak tahu kalian komen. So itu adalah video on start. Pertanyaannya udah habis semua di sini. So kalau kalian mau thank you for watching guys, udah ngikutin mulai pertama sampai terakhir dari sini sampai sini. So yeah, thank you for watching dan
dan kalian jangan lupa untuk lihat yang Squishy Collection Part 2, dan aku akan kasih tahu di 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 deskripsi box. Aku akan kasih tahu berapa harganya. Ya kalau aku bukan bermaksud sombong juga, ya aku bukan bermaksud sombong, karena kenapa aku kasih tahu, karena ini juga diskusinya banyak yang baru, jadi ya aku nggak bisa sempat untuk bahas diskusinya karena udah banyak feedbacknya. Jadi ya kalian pasti percaya sama aku dulu, aku nggak punya plan yang ini. So ya kalau kalian mau videonya, aku akan kasih harganya di bawah, tapi aku cuma kasih yang belum kalian tahu, aja harganya, diskusinya. Jadi ya oke. So ya, thank you for watching. So bye bye, sampai video lainnya. So jangan lupa untuk like, comment, dan share kalian. So baby no